Тааттаҕа Манчаарыга Сахабыт сирин бары улуустара эҥинэ, дьэрэкээн өҥнөөх, суолталаах, онобуллаах, биир кэлим маннык спортивнай таҥастаахтар. Хунтаардар холобура, дьарылыкпыт өҥүнэн от күөҕэ ыстааннаахпыт, футболкалаахпыт, үрдүлээхпит, рюкзактаахпыт, шейкердаахпыт уонна панамалаахпыт, ону кытта аар баахпытын илдьэ сылдьабыт. Бүгүн Манчаары оонньуулара хаҕаланна. Спорт дыбарыгар гиирэҕэ күрэскэ биһигиттэн биир киһи кытынна. Дьүүллүүр сүбэҕэ биир дойдулаахпыт Афанасий Жираевы көрөн үөрдүм. Ээ кыра үрдүк үрдүктүк бара турар. Шедиктэр үсүө бу. Атаагы моҕус бу халгымыт уох халгына уох Атак бэйэбит үсүөдү баран иһэбит бака эрдэ эппэппин бастакы толчок бүттэ двоеборье буолан бүтэһик хаалланы күүтэ Дьэрэ доҕоттор, аны рывок диэн көрүҥү оҥоробун. Ыарахан эбит. Николай Щепка бэркэ кыттан иккис миэстэ буолла. Кыайыытын кырачаан кыыһыгар анаата. Сунтаарга бастакы мэтээли кини аҕалла. Толчок бар эрчиллибитэ. Онтука мас рекорд рекорд аһаттым. Аны рывок бар эрчиллиим ох буолан үчүгэйдик тахсыбата. Ол эрэн иккистээтим. Ол бол хитиһиибин, кыайыыбын, оҕо бараныыбын, Мирандаах кичиги аамы кичи болельщик бар. Күрэс кэмигэр Тааттатааҕы Якут лесресурс тэрилтэ хонтуора туттубута арылынна. Манна аҕа баһылыкпыт тиийэн истиҥник эҕэрдэлээтэ. Юрий Пахомов бэтэрээн кырдьаҕас Сунтаарга 12 сыл устата үлэлээбитин олус күндүтүк аҕынна. Саамай үчүгэйдик мин Сунтаары саныырым лес авиа үлэтэ хэптэ. Лесхоз эрэ буолбатах, лес авиа үлэтэ сүрдээх таһаарыылаахтык туохтуур этэ. Уолаттар үс, үс улахан группа баар этэ. Онно быллесыһа иллэн баһаарга түһэллэр этэ. Онно салайааччылара Блащук Григорий Николаевич үчүгэйдик үлэлээбитэ. Онтон лесхозка бэлиэтиир буоллаха бу оччотооҕу лесхозка саамай үчүгэйдик үчүгэй үлэлээҕинэн мин туохтуубун Розалия Николаевна Алексееваны. Аны булдьанна ытыыга Сунтаартан биэс киһи кытынна. Сарсын салгыыта эмиэ буолуоҕа. Манчаары күрэхтэһиитэ буһаҥ аһаҕылынна. Киэһэ улаана открытие буолар уонна Баһаҥ күрэхтээн бүттүбүт. Басыы күрэхтиибит, команднай. Оҕунан ытыыга алта киһи кыттар. Охчуттарбыт уон алталыы куобаҕы, куһу тииҥи ыттылар. Сарсын бу күрэс эмиэ салҕанар. Блин, бу дьээдьэлэр таһырдьаллар, бэтэрээн, онтон буолла уже уол тараталлар. Бу уже чүөчэлэр ыттыбыт, ону пока еще өссө тииммит хаалла, онно кыһыллыахпытын наада. Уонна доҕоттор, долгутуулаах түгэн Тааттаҕа 22 Манчаары оонньууларын аһыллыытыгар һэлэлии хааман киирэн Сунтаарбытын уруйдаатыбыт уонна айхаллаатыбыт. Аһыллыыга былааҕы тутан киириигэ күндү кыыспыт Наташа Леонтьева тутуһан киирэн киэн туттуу. Бу улаханнаах өрөгөйдөөх тэрээһиммитигэр биһиги бу Һунтаар улууһуттан парадка аҕуһан тахха буолан киирэн эрэбит. Һунтаардарга уруй! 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 Помпонуга, Тампонский район. Бастакы мэтээл баар, өссө кэккэлэһэ элбэх мэтээллэр кэлэ турдуннар. Биэриигэ анаан Тааттаттан Тускуана Горохова, Кабельянова.